Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu. Kaatoŋ fo Koynaba Karafuloo bee, ŋa ali kontoŋ. Lamin Jawara Fans Club, ŋa ali kontoŋ. Busumbala 100% UDP, ŋa ali kontoŋ. Yoo, niŋ kontondiroo bota a la, n si duŋ kacaa kono, miŋ keta bankoo la kacaa ti. Puru ka naa ka kuulu kacaa miŋ be dendiŋ bankoo la kuwo la. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gambia de, n bee le denta a la. Nuŋ n bee le kaaɲanta Gambia bankoo to. A balafaa warata baake. A balafaa warata baake, a niikuyaa warata. Niŋ i ko i ko WAEC, i ye examoo le ke, WAEC. Karamunto dindiŋolu maŋ naa examoolu pass. Minnu ye a pass, a maŋ siyaa. Kaatu dindiŋ jamaa jamaa baa, moo miŋ naata WAEC examoo pass, moo 600 niŋ feŋ, i ye a loŋ wo maŋ siyaa. A keta niikuyaa kuu baa ti, a keta balafaa ti bankoo la kuwo to. Niŋ moolu ka a fo bankoo be taa kaŋ ɲaato le, nte ka ɲaajiyo le bo. Ɲiŋ bee taata naata, quality education moo le soto bankoo kaŋ. Bari minnu be marariŋ mansakundaa la, wolu maŋ karaŋ kuu kummaayandi. Bari niŋ karanbaloolu ye i ɲuŋ mansakundaa la, wolu te karaŋ kuu buuɲaayandi noo la. Wo ye tardemoo samba naŋ Gambia la karaŋ bundaalu la karoo la. A balafaa le warata, a niikuyaa warata, niŋ i ye i miira Gambia la kuwo la. I ye a loŋ Adama Barrow, ate dimmaa te tara ɲiŋ moolu kono minnu ye examoolu fail teŋ. Ate dimmaa be Amerika le. Gambia diŋolu, ɲiŋ mu karaŋ bundaa le ti, m be Gambia diŋo moo moo kiliŋ kiliŋ na karaŋ bundaa le mu. M bee ɲanta ŋa karaŋ jee le. Karaŋ bundaa le mu, m bee ɲanta ŋa karaŋ jee le. Balafaa warata baake. Karaŋ bundaa le mu, nduŋ m bee le ɲanta ŋa karaŋ jee le. A balafaa warata baake. N na dindiŋolu ye examoo taa, jamaa be kono i maŋ examoo pass. A balafaa le warata. A niikuyaa warata. I ye a fele ntolu doobaalu le ye wo taki koteke, wo koleyaa ɲiŋ. Wo koleyaa fele a maŋ Adama maa. Adama taata a la liifoo la, a be a enjoy kaŋ. Dindiŋolu ye exam fail, i maŋ a feele, a niikuyaata a bala, a te feŋ kalamuta la jee because a maŋ suula a la. Adama maŋ suula ɲiŋ na, fo i ye a pass le, fo i maŋ a pass, a maŋ interest. Gambiyanoolu, kuu le tambita Gambia kono, miŋ ye a loŋ ko musoolu ka faa tiŋo to. Adama Barrow nene buka address, a buka diyaamu a kuwo la faŋ. Ŋa koleyaa jamaa le soto bankoo kaŋ. Adama Barrow buka diyaamu a kuwo la faŋ. A buka diyaamu a la because a maŋ a la time soto. A niikuyaa warata. A niikuyaa warata baake, a balafaa warata. Ɲiŋ dindiŋolu la examoo la failoo, karanbaliyaa miŋ maŋ tara karambuŋo to, wo le ye a saabu. Government school. Nduŋ niŋ i taata a juubee, ɲiŋ moolu minnu faŋo ye examoo pass, jamaa le be jee i be tara private school la. Niŋ i taata i ye a korosi baake, baake, baake. Niŋ i ye listoo bondi, komiŋ minnu ye a pass, i ye a bee calculate. Private school a si ke noo jamaa be bo la wo le faŋo to. Mansakundaa la karambuŋo to, dantandiŋ wolu be tara miŋ be bo la jee. Balafaa le mu, nii kuyaa le mu. Niŋ a maŋ miŋ niyo kuyaa, kuu le maŋ i niyo kuyaa. Alamaa Ala ye n deemaa. N tanka kataa la aniŋ kataatoolu masiiboo. Balafaa warata baake, nte de n niyo kuyaata le. Gambia la karambuŋo to dindiŋolu be siyaariŋ ɲaamiŋ. Moo 600 doroŋ wo le ye examoo pass. Ɲiŋ too bee wo le ye a fail. Balafaa kuu baa le mu. Alamaa koolaa bee ke la n ye kayiroo ti bankoo ɲiŋ. Gambia la jaata kendeyaa maŋ beteyaa, n na karambundaa maŋ beteyaa, n na agriculture maŋ beteyaa, n na kaddanfu dulaa maŋ beteyaa, kaatu stadiumoo faŋo te ntolu bulu. Ntolu la bundaa, minisita bundaa, dulaa kiliŋ te jee i si a fo miŋ na ko jaŋ fisaata le. Ali ko bankoo wo le be taa kaŋ ɲaato. Alamaa Ala ye n maakoyi. A ye n tanka kataa la aniŋ kataatoolu masiiboo. Alamaa Ala ye n deemaa. Principal of evicted Quranic school call for government intervention. Omar Bah, wo le ye a safee Standard newspaper ko principal o miŋ ye a loŋ ko wo le be Hunain Foundation boarding school o miŋ ye a loŋ ko mu Qur'ana tanka dinkiraalu ti, aniŋ fanaŋ i ka Arabu karaŋo ke jee. I ko wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be mansakundaa kumandi kaŋ. Ka a fo i ko de i ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye buloo fayi i kaŋ aniŋ i ye i maakoyi. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko i be sabatiriŋ dinkiraa miŋ to, i ye foroseetoo fintindi wo to i ye a yitandi. I ko ɲiŋ karambuŋo a be nuŋ daameŋ, wo le Ansumana Mane la koridaa to, miŋ ye a loŋ ko wo be Sukuta Jaabal siloo ɲiŋ ne kaŋ i ye a yitandi. Bari i ko i naata i ye foroseetoo fintindi jee le, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kaŋo bota Sirif Division bulu i ye a yitandi. Karammoo dindiŋ 115, i ko wolu le be ate ɲiŋ karambuŋo ɲiŋ to, aniŋ i la staffolu, i ye wolu le foroseetoo fintindi ate ɲiŋ karambuŋo ɲiŋ kono, anduŋ mennu ye a loŋ ko fo wolu le ye a ke, wo le i ko paramilitary miŋ ye a loŋ ko jooraŋolu le be i bulu i ye a yitandi. I ko karambuŋo ɲiŋ na principal o meŋ mu Mister Usman Kamara ti, kabiriŋ ate be a fo kaŋ Standard ye, a ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko de, i maŋ a fo i ye ko i kana i bondi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Wo ɲaama faŋ itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i je le somandaa i naata i ko i ye finti ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. Anduŋ wo bee ɲaama faŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko itelu be wo ke kaŋ, i naata i la feŋolu fayi banta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. A ko ɲiŋ a maŋ diyaa n ye, a ye n niyo kuyaa baake, i ye ke ɲaamiŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke karammoo dindiŋolu la, bayiri a niŋ hadamayaa faŋo maŋ taa i ye a yitandi. Ustaz Kamara kabiriŋ ate be a fo kaŋ, a ko karambuŋo ɲiŋ keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ye kaŋo i ye a fo i ye le nuŋ, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ye lookuu 6 dii i la, puru i be i la dinkiraa kutuu i be a baŋ na ɲaameŋ, puru i ye sawuŋ jee, bari kabiriŋ i ye i daani i maŋ i dankuu a yitandi. We want to appeal to all Gambians. N be Gambianolu bee daani la, sakontumo mansakundaa, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ye naa i ye n maakoyi. Bayiri niŋ i ye a jiibee faŋ, a ka munta we lost almost everything. N foota feŋo bee la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye n foroseetoo fintindi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. Saayiŋ n be daameŋ wo le Muslim High School la dinkiraa to, miŋ ye a loŋ ko faŋ be wo le to. Anduŋ wolu fanaŋ ye lookuŋ 2 dammaa le dii n na. I ko niŋ wo banta n be bo la jee le a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, the young Quranic students, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be Alkuraana tankoo la, i ko i niyo kuyaata baake. Anduŋ a kuwo ɲiŋ fanaŋ a ye i sunu baake i ye a yitandi. These are very young children. Ɲiŋ mu dindiŋolu le ti miŋ ye a loŋ ko i dooyaata baake. Anduŋ wo bee ɲaama faŋ, ke ɲaamiŋ ye a loŋ ko wo le keta i la, i nana ɲaama wo siifaa je i la baluwo kono a yitandi. Wo ɲaama faŋ ɲiŋ dindiŋolu de, saayiŋ teŋ i be duuma le, i niyo be kuyaariŋ, i be sunuriŋ fanaŋ. Ustaz Kamara, a ye a fo a ye kumandoo ke, a ko i ye a maakoyi i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le principal o miŋ ye a loŋ ko i ko a la karammoo dindiŋolu ye foroseetoo fintindi i la dinkiraa to, a be kumandoo ke kaŋ mansakundaa la ko i ye i maakoyi. A la dindiŋolu be jiki la teeriŋ, anduŋ fanaŋ i sunuta baake, kuu ɲaamiŋ ye a loŋ ko i ye wo le je i ɲaa la. Gambiyanolu, ɲiŋ balafaa warata le de, a nii kuyaa fanaŋ warata. Ɲiŋ balafaa warata le, a nii kuyaa warata. Ali ye a loŋ, ɲiŋ dulaa to, ye a loŋ, ɲiŋ karambuŋ dindiŋolu, ɲiŋ Arabic studentolu, Adama Barrow diŋo te jee, nduŋ minister minnu be jee, wolu bee diŋolu te jee. Ntolu doobaalu diŋolu le be jee. Ye a loŋ, niŋ n be diyaamu kaŋ ali ye, ali buka moolu moyi. Bari ŋa a loŋ ne ali fanaŋ be a je la le. Ɲiŋ area council karte fayoo miŋ ka naa, ali Adama Barrow bali karte la. N bee kafu ɲoo ma ŋa Adama Barrow bali karte la, a kana karte soto Gambia kono. Ali ŋa Adama bali karte la, a la moolu kana karte soto Gambia kono. Niŋ Adama ali ye a sembentuyandi, Adama be kuu jamaa le ke la Gambia. Ɲiŋ juubee. Ndeysaan, ɲiŋ karambuŋ dindiŋolu, dindiŋ mereŋolu. I ye fintindi ko, muna ŋa Ansumana Mane la koridaa. Itelu be wo ɲika la, i be wo dii la moo jumaa la koteke? Ite a fo la ɲolu ye ali dulaa ɲini, ŋa sanji 1 dii ali la, wo sanji 2 puru ali ye dulaa ɲini, ali ye taa sabati wo to. I si wo ke noo le. Wo mansakundaa faŋo ye dulaa dede, i ye wo dii i la, i ye taa jee. Ŋa a miira mansakundaa faŋo si ke noo le. English schoololu be loo la daameŋ, fo Arabic schooloo, fo i kotota wo loo la le, i ye a dii ɲolu la, i fanaŋ ye taa i ye karaŋ jee. Tooɲaa lemu, boarding schooloo lemu. Boarding schooloo mu ɲaa wo ɲaa, moolu ka kodoo joo jee ɲaa wo ɲaa. Bari i ɲanta i maakoyi la le. Fo dindiŋ mereŋolu le be ɲiŋ to de, daaloolu la. I maŋ ɲaŋ na i fintindi la banta teŋ, a maŋ koyi, a maŋ beteyaa fanaŋ. A maŋ beteyaa. Ɲiŋ dindiŋolu be ke la saama alifaalu le ti bankoo kaŋ. Nduŋ ɲiŋ dindiŋolu le ɲanta saama na moolu kara, sunkuru dindiŋolu niŋ kambandiŋolu le be ɲiŋ joŋ. Itolu le mu naa ke la alifaalu ti bankoo kaŋ. I be doolu karandi la fanaŋ. Doolu be itolu karandi kaŋ, bari saama itolu fanaŋ be doolu le karandi la. Nduŋ Araabu karaŋo na wo ti. Adama niŋ a la moolu de. Haa, ali kuwolu domaŋ domaŋ de, ali be kuwolu ɲapiŋ kaŋ kanta, ali be a samba kanta samboo ɲaamiŋ, a maŋ koyi de. A maŋ koyi de. Munna ali be ɲiŋ kuwo miŋ bee la, Adama Barrow, i be ɲiŋ ɲapiŋ kaŋo miŋ bee la moolu kaŋ, munna wo be i wati la le baŋ? Adama, munna ali hakkili maayandi, ɲiŋ bankoo mu m bee le taa ti. Ali kana semboo jaayi moolu kaŋ ka paaraalu ke i kaŋ puru ka i buutee, i ye finti dulaalu to diyaakuyaa. Niŋ i maŋ finti ali be i buutee la, ali kana wo ke. Ŋa ali daani. Ali ŋa bankoo samba smoothly, ali kana problemoolu wulindi na bankoo kaŋ. Ali tara ɲinnu miŋ nooma ɲiŋ joŋ to, niŋ ɲinnu reacta, ali ye i lipa jee, ali ye i barama. Balafaa warata. I si a fo ko i ɲapita paaraalu kaŋ, whilst wo nti, ali ye semboo le jaayi i kaŋ. Moo buka semboo jaayi moo kaŋ, ali ka ka semboo jaayi moolu kaŋ, Adama. Ka a fo ko ite mu paara, ite mu president ti, miŋ diyaata i be wo le ke la. Duniyaa, Mansa Tallaa dammaa le ye semboo soto de. A Yaya Jammeh la tambita miŋ na bankoo kaŋ de, bari a labaŋo naata ke ɲaadii le. Ali je calculate de, nte si wo le fo noo ali ye de. Niŋ ali maŋ karaŋ noo, hani bii ali te karaŋ na. Ali hakkili maaya de. Ali hakkili maaya baake, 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 baake. Ali hakkili maaya samba kuwo kono. Jee kummaata le. Ɲinnu mu dindiŋolu ne ti, dindiŋolu ne mu. Ali ye i fintindi karambuŋo kono teŋ. Moolu nana kayinke. Hani Yaya Jammeh niŋ a la kudee kulu kiisa ɲaa wo ɲaa, nana maama ye ɲiŋ wo ke de. Ŋa Ansumaana Maane la koridaa. Saayiŋ ŋa Ansumaana Maane la koridaa, atolu ka naa jumaa le ke wo to? Gambia diŋolu. Gambia. Kene waafilaa de wo ke palaasoo to, kene waafilaa. A si ali bee waafi. Ali ŋa taa maŋ feŋ je foloo. Saayiŋ ɲiŋ ŋa Ansumaana Maane la koridaa, atolu le mu ne right soto wo to? So wo le mu ali fanaŋ bi taa waafi la doo le ma. Nduŋ niŋ i be a je la, niŋ i be a waafi la, i be a waafi la foreigner le ma. No, niŋ i ye i miira Gambia la kuwo la waatoo doolu, niŋ i kuyaa ka i faa le. Wallahi. Dukare Gambianoolu, journalistolu, ali safeerolu ke dulaa la aniŋ moolu. Adama Barrow be daa wo daa ɲapiŋ kaŋ moolu bulu, ali ye a loŋ. Moo wo moo ye jeeli saŋ, i ye a taa. Niŋ mansakundaa kendoo sotota, ŋa i bee wafati jee, ŋa moo ke, a ye ke mansakundaa taa ti. Very simple. Because i faŋolu ye a loŋ de i ka tawu le, mansakundaa miŋ be siiriŋ jee teŋ, a be tawunteyaa la, a be dulaalu kuntu la, a be a dii la moolu la. I ye gaadinoolu kuntu jaŋ ne, faraato gaadinoolu miŋ be jee faŋ, i ye wolu bee kuntuŋ kuntuŋ ne. Bari moo wo moo siita wo kenoolu to, wallahi niŋ mansakundaa kendoo sotota, m be ali bee wafati la jee, ali bee be ɲanta bo la jee le, maŋ tara feeyaa la. Because bankoo taa le mu, a maŋ ke ali taa ti. Bari ali faŋo ye a loŋ ne ko Adama Barrow niŋ a la mansakundaa be a kuntu kaŋ, bari i taa nte, Gambia le taa mu. I be a dii kaŋ atolu la. Fo wo le ɲanta ke la. Adama Barrow, muŋ ne naata fo na koridaa, a te taa wo kuntu la, a ye wo waafi ali yaa? Bari bankoo taa, a si wo kuntu, a ye wo waafi ali yaa. Wo le ɲanta ke la. Because Adama ko kuu wo kuu be bankoo kaŋ, a ka bo a kalama le. So woto niŋ ɲiŋ kuwolu be ke kaŋ, m be a fo ko a ye a loŋ ne. Ate le nene ye a fo de, a la diyaamoo kono, a ko kuu wo kuu be bankoo kaŋ, a be a kalamuta, a be a loŋ. Balafaa warata Gambia. No, Gambia la kuwo, balafaa le mu, niŋ kuyaa le mu. Alamaa Ala ye n deemaa. Gambia diŋo. A ye n tanka kataa la aniŋ kataatolu masiiboo. Fo ntolu fanaŋ ɲaa buka bo moolu fee baŋ? Bankoo doolu. Senegal faŋo miŋ niŋ i be naa ne de, wolu juubee be taa kaŋ ɲaato, ntolu be taa kaŋ arrière la. Boosoolu be saŋ na, kuwolu be saŋ na. Stadium kutoolu be loo la. Haa? Port kutoolu be soto la. Ntolu muŋ ne sotota, hani feŋ. Ka tara wuro la ka a fo ali a fo n ɲe Adama naata dookuwo la. Ite ye muŋ ne ke? Sako i be a fo la i naata dookuwo la. Haa? Ka ke i faŋ ye jaloo ti. Alamaa Ala ye n deemaa. Gambia diŋolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la moyi kuu ɲumaa la, bii m be daŋ na jaŋ ne fo waati doo. Alamaa tiloo kayiroo siyaa la. Ala baraka baake, baake, baake. Yoo, Juma Mubarak, Juma Mubarak to you all. Tiloo ye diyaa. Ala baraka. Ali baadiŋ le mu Lamin Jawara, m bota Kiyaŋ Neema niŋ Kiyaŋ Kantoŋ Kundaa. Bari m be siiriŋ Faaraato Busumbala, Ala baraka baake. Meŋ ne ko West Africa Examination Council, meŋ ye a loŋ ko wo le marata londi konti boo la bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ moo findoo la ɲiŋ tili jii kaŋ bankoolu kaŋ. I ko i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye kankulaaroo ke, ka a fo de ate ɲiŋ West Africa Senior School Certificate Examination miŋ ye a loŋ ko faŋ grade 12 wolu, wolu le ka a ke. I ko i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko de, candidateolu wala moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le siita ka ɲiŋ londi konti boo ke, i ko i ye a kankulaa le, i ye a yitandi. I ko meŋ ye a loŋ ko a be taa kaaɲaŋ na, karamto dindiŋ 15316, i ko wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ examoo ɲiŋ i ye a ke, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, moo 136, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta wolu register ate ɲiŋ examinationoo ɲiŋ na, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de wo ka meŋ yitandi wo le, 100 wo 100 siidulaa 5,038. Wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta wo le previous entry ti, miŋ ye a loŋ ko wolu nana dunta nuŋ koomanto, i ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ, i ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, ka bo moo 15316, karamto dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ londi konti boo ke, i ko kewolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, wo le moo 6319, 100 wo 100 siidulaa 41.14, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee musoolu la karoo la, wo le moo 9041, and wo ye meŋ yitandi wo le, 100 wo 100 siidulaa 58.86, i ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ i ko ate ɲiŋ 2022 waasa, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu ate ɲiŋ londi konti boo ti, buku 12 mennu ye a loŋ ko wolu le be jee. I ko i ye meŋ ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ko karamto dindiŋolu, ate ɲiŋ subjectolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le siita wolu le kunto, a be taa kaaɲaŋ na fo 32. And i ko ate ɲiŋ English language be wo le kono meŋ mu tubaabu kaŋo faŋo ti, aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ mathematics, miŋ ye a loŋ ko wo le mu kasabiroo ti, aniŋ fanaŋ science meŋ mu jamaani labaŋ londoo ti, arts be wo le kono, commerce miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ naafuloo kensu ɲooyaa la, aniŋ ɲiŋ buluma kalaŋ meccewolu miŋ ye a loŋ ko moolu ka wolu le karaŋ karamoo to, i ko wolu bee be wolu le kono, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, ate ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a be taa kaaɲaŋ na, mennu ye a loŋ ko wo le faŋo siita ɲiŋ examoo kunto, anduŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye credit soto, wala nduŋ i ye paasuroo soto, meŋ si tambita 5 credits la, wo le moo 605, i ye a yitandi. Wo ka meŋ yitandi wo le, 100 wo 100 siidulaa 3.49. Ok, Gambia diŋolu, ali ye ɲiŋ moyi le. I ko minnu ye credit soto aniŋ pass wolu. Gambia, moo 600 niŋ feŋ. Mobili 15 ye miŋ siita miŋ kunna. No, Gambia. Balafaa le warata doroŋ Gambia. Nduŋ Badara Joof, a tarata nuŋ ɲiŋ higher education. Ŋa a miira Badara Joof be nuŋ ɲiŋ wo le to. Higher education. Balafaa warata de. Ndi ko bii wo le mu vice president ti. Ɲiŋ mu balafaa le ti. Because karambundaalu, Badara Joof be karambuŋ la karoo le la nuŋ. A minister la wo le to. Bii ate le mu vice president ti. Ali ko ɲiŋ ne mu banku dookuwo ti ntolu la Gambia. Nduŋ naata a moyi fanaŋ, i ko ko fureelu le be jana furee buŋo to. Minnu ye a loŋ i ɲanta i baadee la. Bari i maŋ i baadee foloo. Bari i maŋ a loŋ jumaalu le be jee. Hani, ali a fo le i maŋ lafi ka a fo le jumaalu le be jee. Bari i ye a loŋ ne jumaalu le be jee. Fo biriŋ i be a samba la naŋ jee, fo te koo le. Biriŋ i be a samba la naŋ jee, fo te itolu koo le baŋ? Hani. Ŋa a miira niŋ i be moo wo moo la furee samba la naŋ jee, i ka a fo i ye ne jumaa le mu, i ye a too dii i la. Saayiŋ niŋ itolu ko i ye moolu suutee, woto i be kalabanteeyaa le la. Bari biriŋ i be naa jee, moolu le samba naŋ jee. Fo fureelu faŋolu le faŋ ɲiŋ ka naa, i naata i faŋ joloo jee. Ali ŋa tilimbaliyaa le bondi kuwo kono. Atolu le toolu safee, ali ye i landi jee. Saayiŋ ali be niŋ toolu safee, ali maŋ a loŋ jumaa le be jee. Nduŋ atolu le safee. Nduŋ moolu le samba naŋ jee. Dukare, ali ŋa ɲoo dahandi. Ŋa ali daani wo la. Ali ŋa ɲoo dahandi. A balafaa warata baake. A niikuyaa warata. Alamaa ali maakoyi. A balafaa warata le. Gambia la kuwo balafaa le to. Wallaahi. I miira Gambia la kuwo la, i bankoolu je, wolu be taa kaŋ ɲaamiŋ, Gambia be ɲaamiŋ. No, balafaa le mu. Fureelu ye naa atolu la furee buŋo to. Atolu maŋ a loŋ furee jumaa le wo ti. Nduŋ biriŋ i be naa jee, moolu le samba naŋ. Nduŋ biriŋ i naata jee, moolu le toolu safee. Furee kaari le ɲiŋ ti. Saayiŋ niŋ ali ka naa loo, ali ko ali bi taa i baadee la, bari ali maŋ a loŋ jumaa le la furee le mu. Hani ko wo mu kuma baa kenseŋo le ti ko, wo te soto noo la. Bari atolu le ye i ke jee. Miŋ ye i ke jee, wo le be i kalaŋo loŋ na ko. So ali kana moolu jaahalindi. Fo ali ye a miira, ntolu lamina ka a fo ali ko, kaari le ɲiŋ ti, kaari le ɲiŋ ti. Mambo mu ɲiŋ kalama, hani ko. Ali i bondi ɲoo to, atolu le ye duŋ ɲoo to jee. N baadiŋ Gambiyanoolu. Adama la mansakundaa, ka fondinkee 14, ka wolu bee samba bantala bankoo kaŋ ka taa ambassadoriyaalu niŋ protocoleyaalu niŋ secretaryaalu la. A maŋ Gambiya bankoo samba ɲaato. A maŋ Gambiya bankoo, a maŋ maakoyi. Gambiya, hani bankoolu minnu ye a loŋ i ye semboo soto, wolu buka i la moolu fintindi teŋ ka taa ambassadoriyaalu la, saate dulaalu to. Bankoolu minnu faŋo fankamaayaata. Gambiya duŋ maŋ fankamaayaa. Gambiya, i buka feŋ dadaa noo i faŋo ye. Ok, niŋ i ye ɲiŋ moo bee bondi ko wolu ye taa bantala bankoo kaŋ ka taa dookuwo la jee, kodi jamaa le be duŋ na i kunna. Niŋ a tara i maarii wolu be dookuwo la Gambiya kono, i ka wuli 5 soto. Ali a loŋ ko niŋ i fintita banta, wuli 13, wo miŋ siyaata wo to, wo be duŋ na i kunna le. Moo kuŋ kiliŋ naa. Saayiŋ wo mu Gambiya ye kooma taa le ti baŋ fo ɲaato taa? Kodoo miŋ be duŋ na wolu kunna, ŋa a miira wo kodoo ye duŋ department doolu kunna. Wo moolu ye tu Gambiya ye dookuwo ke jee, wo le fisaata i ye finti. Bayiri a keta ɲaa wo ɲaa doolu be i kunna 7000, 5000, 6000, 10,000, i be joo la wo la le Gambiya kono. Bari ali a loŋ ko ɲinnu miŋ bee fintita banta, kodoo dooyaariŋ dooyaariŋo i be joo la miŋ na, wuli 13 i santo de. Haa, wuli 13 i santo. I kuŋ jooroo, bunjoolu maŋ naa wo kono. Bunjoolu te wo kono de. Wo si ke noo wuli 15 faŋ. Bari a keta ɲaa wo ɲaa i be joo la miŋ na euro wuli 1, miŋ mu i la joo dammaa ti, a be siyaa la wo ti le. Wuli 2, wuli 3, a be wo sii la le. Bunjoolu maŋ naa. A balafaa warata de. I ye a loŋ kuwo doolu ka a fo ko, mansakundaa mara nte le bulu, miŋ diyaata n ye m be wo le ke la, moo te kuu noo la jee. A ye juubeeri sii le de. A ye juubeeri sii baake. Duŋ moo ɲanta i ye i hakkiloo tu a kuwo ɲiŋ to baake, baake. Moo ɲanta i ye i hakkiloo tu a kuwo ɲiŋ to baake, baake, baake. Haa. Moo ɲanta i ye i hakkiloo tu la a kuwo ɲiŋ to baake. A balafaa warata baake. A niikuyaa warata. A balafaa warata, a niikuyaa warata. Niŋ i ko ɲiŋ moo jamaa baa, Gambiya wo le fintindi ye i samba bantala bankoo kaŋ ka taa dookuwo la jee. Ɲiŋ mu Gambiya ye kooma taa baa le ti, a maŋ ke Gambiya ye ɲaato taa ti. Ali ŋa Adama Barrow niŋ a la mansakundaa kali kuwo doolu juubee miŋ be ke la bankoo ye ɲaato taa ti. I kali kuwo doolu juubee miŋ be ke la bankoo ye ɲaato taa ti. Niŋ bankoo tiɲaata, a tiɲaata m bee le, niŋ bankoo dadaata, a dadaata m bee le. Moo kana ɲiŋ bankoo muta ko, ka a fo ko ite le taa mu. A diyaata i ɲaamiŋ, i be a ke la wo le ɲaama. N ko, luŋ ka luŋ joo see le. Luŋ ka luŋ joo see le de, ali wo fo Adama Barrow ye ko, ɲiŋ bankoo maŋ ke a taa ti, ka ɲiŋ moo bee fintindi bankoo kaŋ, Gambiya la kodoo le be kasaara la jee, Adama la kodoo nte, ate la salary a be wo soto la le, bari Gambiya diŋolu le minaa bataa la saama, fo m bee se wo fahaamu ŋa a loŋ ɲoo fee. Gambiya diŋolu wolu le be toora la, wolu le be halaki la, ko wolu le be bataariŋ. A balafaa warata de. A niikuyaa fanaŋ warata. Denta Gambiya la, m bee le taa mu Gambiya ti. I kana a fo ko nte le taa mu, nte le be, a diyaata n ye le, teŋ nte. N ko, ali ali faŋ calculate niŋ i be jee bii, saama i te jee. Jee le mu ɲininkaaroo ti. I be jee bii, bari saama i te jee. Jee kumaata le, moo ɲanta jee miira la baake. Nuŋ ɲiŋ duniyaa nte tu la jaŋ, m bee be faa la le. M bee be faa la le, nte tu la jaŋ. Ndu i be m bee kiitindi la n na baara kuwolu la le. I be m bee kiitindi la le, n na baara kuwolu. Alamaa Ala ye m maakoyi. N kana a fo n daa to dammaa de, bankoo, bankoo. Keebaaroolu fanaŋ, ali ŋa wolu ke. Keebaaroo wo le muŋ ti, Adama Barrow jeena be kuwo ke la, a ye a calculate baake, a ye a calculate. N ka ɲiŋ miŋ ke teŋ, Gambia la ɲaato taa le mu baŋ fo n na kooma taa. Ɲiŋ foreign mission o ɲiŋ, wo maŋ kummaayaa fereŋ fereŋ, a maŋ ɲaŋ na ka ke. Moo 14 ka wo lafaa moolu kaŋ minnu fanaŋ be banta mansakundaa la ka wolu joo. Gambia le ɲanta wolu la buŋolu joo la, i ye i la jiyolu joo, i ye i la do, i ye i la, n ko, ɲiŋ mu Gambia ye kooma taa baa le ti. Adama ɲanta sii la le a ye ɲiŋ kuwo miira baake, bayiri saayiŋ kay, a ye leetaroo kii i ye naŋ kay, bee bi taa le. Ndeysaan, ɲiŋ mu balafaa le ti Gambia. Gambia ɲiŋ sanji luuloo jeena baŋ na, m be tara toora baa le kono. Bayiri ɲiŋ la joo fo wo ye soto. Nuŋ jumaa le be a joo la? Ntolu Gambia diŋolu. A be wutu la ntolu le kuwo kono. Alamaa Ala ye n deemaa. N so kayiroo la. Balafaa warata baake. Ala, Ala, Ala la ma. Mister Camara miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be diyaamu kaŋ, i ko niŋ i ye Gambia jiibee, banku le miŋ ye a loŋ ko, a be ɲiŋ Angleterre faŋo walla Gambia ɲiŋ, itelu le mara. Anduŋ wo ɲaama faŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i be a tara la ko tubaaboo doolu bi jee, meŋ ye a loŋ ko wolu keebaayanita baake. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta i ka naa naŋ jaŋ puru feeyaa kamma. I ko wo ɲaama faŋ, I ye ɲiŋ kumakaŋo je, kumakaŋo ɲiŋ maneeta baake, baake. A maneeta le de, tooɲaa, tooɲaa. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Keeɲaa tiliŋ wandi bankoo moolu la, wo keeɲaa tiliŋ wandi moolu la, ka a fo i ye ko, i la naa bankoo kaŋ, i kana feeyaa dammaa la. Wo kumakaŋo powerful ta baake le de, Gambia la mansakundaa. Ali ɲiŋ joyinto juubee de, ɲiŋ kumakaŋo a ye semboo soto baake, baake, baake. Keeɲaa tiliŋ wandi bankoo la, ka a fo ko i la bankoo diŋolu kana naa bankoo kaŋ, i kana feeyaa la jee. A dimita le de. A dimita baake. Kumakaŋo ɲiŋ, a semboo soto baake le. Ali faŋolu ye a calculer doroŋ. Ali a calculer doroŋ. Niŋ miŋ ye a fo ite maarii la bankoo ye, a te diyaa la i ye. A te diyaa la i ye de. A maŋ ke ko, maamaariŋolu minnu bee ka naa Gambia, i bee ka naa kurutu joloŋ na, hani. Bari kurutu joloŋ naa siyaata le de, hani a maŋ ke ɲiŋ fondinkelu ti badaa la de. Ŋa a miira m bota doolu la video le je la aniŋ audio lu. A maŋ mee. Niŋ wo mu minista muumewo le ti. Niŋ ali be luwaa laa la, ali luwaa laa ministaalu kaŋ aniŋ ɲiŋ fondinkelu be badaa la. Bari kurutu joloŋ mu kurutu joloŋ dammaa le ti. Haa. Nuŋ atolu le be ɲaato. Kurutu joloŋ, kurutu joloŋ dammaa le mu de. Atolu le be ɲaato. Ali luwaa landi miŋ ye a loŋ ko hani minista niŋ i ye i muta kurutu joloŋ na, i maamaari futuu, i ye taa i ye soroŋ, polisolu ye i muta. Wo le ɲanta ke la. Bari fondinkee la, ali bee la ɲantoo le sisi kaŋ. N ko, niŋ miŋ lafita i ye moo, miŋ ye sanji 100 soto, i ye a futuu. Moo la haaji te jee. Moo te a fo la moo ye i be musoo miŋ futuu la. N ko, ali moolu dahandi. Niŋ ali be fondinkelu stop la ɲiŋ badaa la, ali a make sure ali ye feŋ dedaa fondinkelu ye i be ɲaa yele la miŋ kaŋ, niŋ fanoo keta i be taa dookuwo la jee. Atolu maŋ dookuu dedaa fondinkelu ye, ali lafita fondinkelu condition na. Ali wo bula. Gambia mansakundaa. Ali fondinkelu bula, i ye la na, ali ka ɲiŋ miŋ ke teŋ, ɲiŋ mu kuu jawu baa le ti, moo buka ɲiŋ ke. Keeɲaa tiliŋ wandi bankoo moolu la, ka a fo i ye ko nduŋ wolu fanaŋ niŋ i la moolu lemu. Ka a fo i ye ko feeyaa la ke sii ntolu la bankoo kaŋ. Wo maŋ ɲiiɲaa. Kuu taŋ fanna doroŋ, niŋ miŋ ye wo fo ntolu la bankoo ye, a te diyaa la n ye. Ntolu miŋ bee be tubaabuduu jaŋ, ntolu be tubaabuduu jaŋ. Niŋ moo ye a ɲaa tiliŋ na, a ye wo kumakaŋo fo n ye, a be n dimi la le. A be n dimi la le de. Hani a tara wo maŋ sii jaŋ, bari a be n dimi la le. Because a maŋ ke ko tubaabu maamaariŋolu dammaa bee, wolu, i bee le ka naa wo kuwo la. Ɲiŋ kumakaŋo ye powerful taŋ de. Nuŋ a be ali la tourism board, a be a tiɲaa la le, a be a damage la le. A be a damage la le de. Because wo maamaariŋolu, wolu bee be stop la le puru ka naa Gambia. Bankoolu siyaata le, i si taa noo daameŋ. I si taa noo daameŋ. Siyaata le, banko China, janawolu bee be jee le, Kenya wolu, ka taa wo Afrika banku jamaalu. Miŋ ye a loŋ ko i ka taa jee le to. Saayiŋ niŋ ali ka naa loo, ali ko banko tubaabu musoolu ka naa jaŋ, i kana tuluŋ na. Ali ŋa jee calculate baake baŋ. Kumakaŋo ɲiŋ lafita manee la nte ɲaa koto de, nte Lamini Jawara. Bayiri niŋ moo ye a ɲaa tiliŋ moo la, a ka a ye ko, i buka naa feŋ ne na bankoo kaŋ fo tuluŋ. A maneeta nte ɲaa koto le, anyway. A maneeta n ɲaa koto le. Truly speaking, a maneeta nte ɲaa koto le. Nduŋ ŋa a loŋ ne moo jamaa, a be manee la a ɲaa koto le. Hey, ntolu be faariŋ wandi bankoolu le kaŋ, ali wo loŋ jee de. Gambia diŋ buruntoolu le be Angleterre, Gambia diŋ buruntoolu le be Germany. Ali si jee faham de. Saayiŋ wolu minnu naata jaŋ, Germany jaŋ, aniŋ Angleterre wolu, wolu naata muŋ ne la? Nduŋ wolu ye a condemn le puru ka kuma doo fo moo ye. I la luwaalu maŋ lafi a la, i ye kumoo doo fo moo ye, i ka a je le ko wo mu kuu manewo le ti. So saayiŋ niŋ ntolu la mansakundaa faŋo naata loo, ka i ɲaa tiliŋ wandi bankoolu la ka kumoo doo fo. A ye maloo sii le de, nte ɲaakotaa, Mali kuwo lemu. A maŋ ɲaŋ na ka ke, a maŋ ɲaŋ na fo la. M maŋ a loŋ jumaa le ye ali bula ɲiŋ na de, bari nte ɲaakotaa, a maneeta le. A maneeta le de. Moo buka i ɲaa tiliŋ moolu la. N ko, niŋ ali lafita luwaa landi la, atolu fanaŋ na ministiri, moolu minnu ka kutu joloŋ ke jee, ali luwaa landi a ye i bee maa. Haa. Bari minista doolu, m bota doolu la audio le moyi kaŋ jaŋ ne. Fo i ka a fo, woy, ay, woy. Ŋa wolu moyi jaŋ ne. Ibrahima Silla wolu doolu. Ŋa a moyi le ate be a fo kaŋ audio to, woy, ay, woy. Wo ye a tara kuwolu dunta a kuŋo la. Nka kuŋolu dunta a kuŋo la. Ministaalu, atolu foloo le be loo la siloo kaŋ. Tourism Board, ali ye woto damage la saayiŋ. Bari ɲiŋ tubaaboolu, wolu be ɲiŋ safeeroo je la le. Tubaaboolu ka moolu fili jaŋ ne de, tooɲaa tooɲaa, i ka moolu fili tubaabuduu jaŋ ne de, ka taa Gambia, ka taa youth manoolu futuu naŋ jee, ka i samba naŋ i la interest kaŋ. Bari niŋ ali be kuwo doolu ke la, ali kana loo pam. Ali ye a fo foɲoo kono, Dukara ŋa ali daani. A ka bankoo faŋo la image tiɲaa. Ɲiŋ mu Mali kuwo le ti, bari ntolu be faariŋ Angleterre le, m be faariŋ Germany wolu to, aniŋ bankoo dulaa doolu to. Nduŋ wandi bankoolu le wolu to ti. So niŋ ntolu ŋa kaŋ ɲaatiliŋ wandi bankoo diŋo doolu la, n ka a fo i buka naa feŋ neŋ na bankoo kaŋ fo kutu joloŋ. Ali fanaŋ, ali je juubee doroŋ, a maneeta nte ɲaakoto. Kumakaŋo ɲiŋ maneeta ɲaakoto le. Alamaa Ala ye m maakoyi. M maŋ a loŋ, tuma doo jeenaalu be finti la foɲoo kono ka kuwo doolu fo. Dukara ŋa ali daani, ali a calculate foloo. Ali la Tourism Board, ɲinaŋ ali ye wo tiɲaa le. Ali ye woto tiɲaa le. Tourism Board ka, ali ye woto tiɲaa le, ali ye wo tiɲaa le. Ɲiŋ kumakaŋo kaŋ. Because wo tubaabu maamaariŋolu, wolu le ka kodoo sii hoteloolu fanaŋ to. Fo ali maŋ wo loŋ, because niŋ i naata i ka tara hoteloolu to, nduŋ i ka jee joo le. Nduŋ niŋ wo tubaabu maamaariŋolu naata, i ka fondinkee jamaa la life faliŋ. N ko, niŋ miŋ lafita, i ye sanji 100, sanji 100, sanji 50 ke i be a futuu, a tuta ite le bulu. Ko niŋ kuuraŋ be jee, ite le be a soto la. Bari ali a loŋ ko, moo jamaa le fanaŋ be atolu la ministiri, minnu ye a loŋ ko i ka kurutoo joloŋ ne. Kiliŋ ti, fulaŋ ti, sabaŋ ti, naani ti. Fo wolu korita kuuraŋo taa la woto le? I maŋ kori a taa la jee de. Ministaalu kono. A te baŋ na. Minnu ka wo maaɲaa ke. Kurutu joloŋ mu kurutu joloŋ doroŋ ne de. Fo meeri 200, sanji 200 lemu baŋ? Fo fondinkee meerewo lemu baŋ, sanji 17 baŋ? A bee kurutu joloŋ. Haa. Kurutu joloŋ mu kurutu joloŋ dammaa le. Fo ali si jee le fahaamu. Ali kana loo ɲoo la life kaŋ ka a sis. Dukara nte be ali daani na. Ali ŋa fondinkeelu bula i ye i la kuwolu ke. Atolu be ali la ministry la, ali be moolu la kodoolu suuɲaa la. Atolu le faŋo ɲanta ka arrest minnu be ɲiŋ ministeriyaa la. Because atolu le be bankoo la naafuloo kasaara kaŋ. Ɲiŋ youth manoolu be baadaa la, ali i bula i ye i la kuwolu ke. Ali kana i disturb. Ali i bula. Yes. I bala jaatoo ti, itolu la bala jaatoo mu. I bula. Niŋ i ye miŋ soto jee, a tuta i bulu jee. Bari ali kana i la life sis. Niŋ ali be i la life sis la wo karoo la, ali kara doo yitandi i la baŋ, i ɲaa si tara i ye leŋ miŋ kaŋ. Wo le kummaayaata, atolu le mu mansakundaa ti, nduŋ atolu le ɲanta wo ke la. Hani minnu maŋ tara baadaa la, ali katoo ke fondinkeelu ye muta dulaalu soto, wo le kummaayaata. Niŋ fondinkeelu ye muta dulaalu soto, wallahi, hey, tubaabu maamaariŋ ko, atolu doolu be ministeriyaa niŋ fenkoo la. Wolu buka bula ɲiŋ tubaabu maamaariŋolu nooma. Yoo, niŋ i ye a je fondinkee dindiŋolu be bula la ɲinnu la, dindiŋolu bula la ɲinnu nooma. Koleyaa le ye a saabu, karoo doo la. Because i ye a je ko wolu le ka i la life faliŋ noo. Saayiŋ niŋ mansakundaa, ɲiŋ faŋo ɲaŋ na ke la atolu le Mali kuwo le ti, wallahi. Ka ɲiŋ kumakaŋo fo. Because atolu le ɲaŋ na fondinkeelu la life faliŋ na. Jeenaa be moolu la kodoolu taa la, ali be a lafaa la ali la saralilu kaŋ, ali be moolu la kodoolu suuɲaa la. Ŋa a miira the best thing miŋ ɲaŋ na tara jee, wo le mu ɲiŋ ti ko atolu be fondinkeelu sembenduyandi la ɲaamiŋ. Jee le kummaata. Bala fa wata baake. Dula tili jii kafu bankoo ɲiŋ to. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kabiriŋ i be a fo kaŋ, i ko Gambia de a keta banku ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a too kuyaa be naa la a kaŋ. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko tubaaboo doolu bi jee, miirali yaa meŋ ka tara i bulu. Wala i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko de, niŋ i bi naa naŋ Gambia jaŋ, sako meŋ niŋ keebaa nte, i ka naa ke ɲinoolu la jaŋ. Wala i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka lafi puru ka a je faŋ ko fondinkewolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be jaŋ, bayiri itelu keebaa nte le, i niŋ jaŋ fondinkewolu i ka wolu soto puru i niŋ i kaliilaayaa yitandi. I ko wo ɲaama faŋ de, mansakundaa i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta mennu ka jiibeeroo ke tubaabu luntaŋolu la la kuwo la, i ko i lafita ka jenke wo karoo ɲiŋ na le, ka kara siifaa doo taa, daameŋ ye a loŋ ko faŋ, tubaaboolu meŋ bi naa jaŋ, i ɲaa be tara la looriŋ meŋ kaŋ wo le, Ala ye bankoo so neema feŋolu meŋ na, i ɲaa be kala loo la wolu le kaŋ, aniŋ taarikoo meŋ be bankoo kaŋ, i ye a yitandi. Kabiriŋ i be a yitandi kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko wo le tambita, i be a tara la ko de, a ka munta, i ka munta neebuwaa, wo le ka tubaabu musukeebaalu saba naŋ Gambia jaŋ. Anduŋ wo ka meŋ ke wo le, i ka tara naa kaŋ jaŋ ne. Ok, Gambia diŋolu, ali ye a moyi le, Jarra be miŋ fo kaŋ. A ko ko Gambia mansakundaa le be sii kaŋ puru ka kacaa. I ko ko tubaabu maamaariŋolu minnu ka naa Gambia, tubaabu meeroolu. Ok, i ko ko a ka munta i fee le ko neebuwaa wo le ka i samba naŋ Gambia bankoo kaŋ. I ko a ka munta neebuwaa wo le ka i samba naŋ. Ok, mansakundaa i ko wo le be diyaamu kaŋ a kuwo la. N si a lamoyi, ŋa continue ŋa i lamoyi. Kambandiŋolu ɲini, mennu ye a loŋ ko wolu le be kala feeyaa la itelu la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko, a ka munta de, bankoo kaŋ saayiŋ de, m be lafiriŋ meŋ na tubaaboolu la luntaŋolu la naa la bankoo ɲiŋ kaŋ. M be lafiriŋ keeɲaalu la miŋ ye a loŋ ko wo le be kendeyaa la, anduŋ a be bankoo fanaŋ too diyandi la, Abubacarr S Camara, miŋ ye a loŋ ko wo le mu director ti Gambia Tourism Board. I ko ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo Telegraph ye, i ye a yitandi. Ok. Gambia aniŋ mansakundaa faŋo. Ali la ɲiŋ miŋ ali ye a ke teŋ, ali ye a miira a ye Gambia maakoyi le baŋ, fo a ye Gambia faŋo damage le? Ali ye ɲiŋ miŋ ke teŋ, a ye Gambia maakoyi le baŋ, fo a ye Gambia, a ye a damage le? Ali continue. Kabiriŋ i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a la ɲiŋ tubaaboolu, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, puru ka naa Gambia jaŋ, i ye naa bankoo kaŋ jaŋ, i ye i la liifoo ke jaŋ, i ye naa aadoo je, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta. Bari ka naa bankoo ɲiŋ kaŋ puru ka a je ko i niŋ ŋaniyoo, ko i lafita tuluŋo le ke la, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i lafita jenke la wo karoo ɲiŋ na le, i ye a yitandi. Ok. M baadiŋ Gambiyanoolu, i ko ko mansakundaa le be ɲiŋ kuwo kooma ko tubaabu maamaariŋolu minnu ka taa Gambia, i niŋ n na fondinkeelu ka taa, i ka kuu soto. Ok. Ali be kuu le discuss kaŋ teŋ, wo ali be kuu le landi kaŋ miŋ maneeta. Nte la jeeriɲaa to, i ye a loŋ moolu la jeeriɲaalu buka kiliŋ. Bari fondinkeelu minnu niŋ ɲiŋ tubaabu maamaariŋolu ka kuu ke. Fondinkeelu ɲiŋ na i la lafoo le wo ti. I ye a loŋ niŋ ali be luwaa laa la ɲiŋ fondinkeelu kaŋ, tukare nte be ali daani na miŋ na mansakundaa, ali katoo ke, ali ye dulaa doo daayele i si tara noo daamiŋ. Haa, wo kummaayaata baake baake le. Niŋ ali be ɲiŋ joint soroŋ kaŋ fondinkeelu ma, woto ali katoo ke fondinkeelu ɲiŋ, ali si dulaa doo yele, i fanaŋ si i ɲaa yele noo miŋ kaŋ. I si i ɲaa yele noo miŋ kaŋ, ali katoo ke wo la. Haa. Jee be kummaa la baake. Kaatu niŋ ali ko tubaabu maamaariŋolu kana Gambia, i kana naa. Bari i niŋ n na fondinke dindiŋolu le ka kuu ke soto. Bari fo ali ye a miira, i naata Gambia, i maŋ naa Gambia, wo le ye a tinna i te n na fondinke dindiŋolu soto noo la baŋ? Ali ye wo le miira fo. Wo nte solutionoo ti. Solutionoo nte wo ti de. Nduŋ, ɲiŋ mu safeeroo, safeeri feŋo a ka safeere, tubaabu jamaa le be ɲiŋ je la. Hani a maŋ ke tubaabu maamaariŋolu dammaa de. Because ɲiŋ be, wo be muŋ ne yitandi la, tubaaboolu jamaa le faŋo be silaŋ na ka naa Gambia saayiŋ. Bari i be silaŋ na muŋ ne la, maybe targetoo le be tara laariŋ i ye jee. Atolu ye a miira ali ye feŋ ne, ali ye feŋ baa le tiɲaa ali la tourism board faŋo ye teŋ, fo ali maŋ wo loŋ. Ali ka a miira kuu doo le ali be a ke kaŋ, ali ka a dedaa le, bari ali be kuu jamaa le tiɲaa kaŋ. Atolu maŋ ɲaŋ na diyaamu la ɲiŋ kuwo faŋo na, ali ɲaŋ na planoolu le dedaa la ali faŋolu ye. Niŋ ali be a ke la, ali ye ali taamandi jee, bari ali maŋ ɲaŋ na ka diyaamu. Bari tourism board faŋo, ali be kuu jamaa le tiɲaa kaŋ, because a be jari la faŋ tubaaboolu jamaa ye, because i be safeeroo le je la le, safeeroo le keta, a be fayi kaŋ foɲoolu kono. So tubaabu jamaa le be ɲiŋ je la, i bi taa banku doolu to faŋ, i ne Gambia ye i koo dii woto la. Wo be ke la le. N ko, Gambia faŋo, n dammaalu, moolu be jee le minnu ka moolu futuu minnu siyaata i ti baake, wolu te baŋ na Gambia. Bari nte be miŋ fo la le, niŋ a tara ali be ɲiŋ luwaa laa la fondinkeelu kaŋ badaa la, woto ali fanaŋ ye luwaa parendi puru atolu minister faŋolu ye de.